Cadem planet is fairly. Jupiter. Saturn. Angela. Jupiter. Well, that's a bit the spot of it. Boa. Is Matham an spás agus like tá rocketí agus planétí agus gacrúd so is féidir an fecin there. I mean, se tábhachtach ceiste chuir de chara cechaíúil si de mothú nó cén mothú chun atárú. Tá sé death chuir duna chun sa táú. Beidir go meid siad like bór halfway. Agus an sin má dearann tú rud leis an duine eile beidir go meid tú níos sásta. Cadem tuachtaróid is fear leat. No caní. Is má Ceann suútalún agus chocolate agus bubblegum. Cáhain tú an tuachtaróid na tá tú ar an trá. Lágah dúirte. Tá sé bhain le úteachta agus. Fáilte tá bhean dianta as uachtaróide?